Dr. Joseph Birundu oyole omwana siasa ime yeriro balia gusi korwa nyaribari chache me county ya Kisii nigaburirie abamenyi bensemeyo kwenekeriwa amagenderero asikiribuna no bwene bwabo konyora amagenderero gukwana asebirero ime ya ibeno omugasorero nigo Birundu boigo abereka gukwanira igoro yokugania gokorwania embwa yogoserwa amona barayi egentatebire gekoirania amagenderero magega. Ineri sabari to gote otanga ke intulende mwa twirire skuru baba mwali gotwara otora some sabu yeto nto iberwa ya tibese cheito ichisirete lakini balia bakaba ikerwa 200 300 500 na buboka babwate beseria kaki mwanga sebese pati 2027 etoko batoma isiko nanto akakubwate sabu yeito tobabekei umbwate teko epara muneye ekereterate kutomana ewiki emoibere igari kiumbu ekrate yache nigo kabeko ngango takere ngo takere ni akene onyo tokole tikende gyonsi emyakeye ati mwako yo manocho ko banene lan inaru mata epara se agachiruka ngo chibugirango tutu chache no igaiga nyari bari chache no nyine kilomita yemo etoko nya koigora kirenga kitari gosuka eki akabere igo asabu yeito ya nyari bari chache kworokia kiro muntu gaiga kurwari gusa watu kati okurwari gusa nongo jumbo ruoteba upende usipende tutakupeleka hospitali free inumu bwate chikati cyo kurwari gusa